Musica E lascia me verde A molla che me io Eh? Ma che cazzo? Au, non mi spara, eh? Se proprio, se proprio mi devi ammazzare Mettemi prima un par di scarpe Non voglio morire come un po' raccio Beh, a tentazione di sparare ci avrei Ma chi è? Il pirata? Ex pirata Ah pirata, mi ha fatto via un corpo, il mortaggio Pensavo che era qualcuno che me lo vuole ammazzare Au, eh, non tu dovresti essere il fratello quello dritto Ma se non fosse per il fatto che non scia la roba Tanto dritto non mi pari, eh? Eh? Perché? E beh, scuse, ma si è appena scappato da galera E si è finito male agli ispettori Eh, tanto dritto non mi pari, eh? Eh? Ma quale è scappato, quale è scappato? Quelli mi hanno rilasciato, eh? Com'è? Che cazzo è successo? Eh, era stato tutto un equivoco, no? Ma scusa Ah, la poliziotta? Mi ferma e mi fa Mi dice ai suoi danni Come si chiama? E io Ma razzi Quella mi fa Un fascia lo spiritoso Come si chiama? E io Ma razzi E quella si è incassata Ha fatto un macello Ha messo i braccialetti e mi ha portato io Ma dico Ma scusa, eh? Ma voglio dire perché può essere pure che sbaglio Non lo so Ma ma è crimine pure di dire il cognome proprio Eh? Ma se io mi chiamo così che gli ho dovuto Margherita, girasole, che ne so Eh? Eh, non vedi questo Mi fai più ridere te Che i barzelletti di tu fratello Che sai come che sei? Oh, c'è poco da ridere se ha? Eh, quelli a me mi hanno cambiato Eh, questo ride Eh? Vabbè, vabbè Boh Mettete seguito E dimmi tutto quello che sei Tutto fratello Ecco chi C'hai mani in pasta E il tuo cazzo può essere finito Dopo che ha tentato di manname all'arbi ripissuti Ah, ah, ah Eh, ti hai scappato, eh? Eh? Eh, non si è batto il minotello, eh? Troppo forte Eh, spettuto, ti sei fatto fregata in gomma Ma troppo forte è un parte palo, eh? Guarda che se qui non mi tiravi i fumoniaggi e mi sfonde Col cazzo che mi scappava Hai capito? Eh? E ora gli chiede un autografo pure la prossima volta Eh? Troppo forte Ti avrà chiamato questo troppo forte, no? Ah, spettuto Io da mucchi non vedo il mio fratello Eh? Non mi ricordo manco più che faccia c'è La faccia, ragazzo, come la tua Oh, ma che mi stai a piacere per culo, eh? Se le cemelli non ti ricordi che faccia c'è Ah, o fa meno uno stronzo e parla, sa? Ah, o non so niente Eh? Ah, vira Eh, dai, no? Siete del quartiere mio, tu vorresti, sapete? Seppure so qualcosa Io non parlo, eh? Vabbè, vabbè Mocco le so So quasi i dieci Beh, io Non c'ho chiesto da fare Siamo qua fino a che Non ti torna a memoria, vabbè Vabbè, spettore, io c'ho da fare Eh? Eh, andiamo, no? Eh? Scopa! Ah, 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 ah Eh, un mese e due, spettore Io Sono un campioncino Te l'ho scopita Eh? Ma quale campioncina, tu? C'hai più culo di che il cinema Madonna? Eh? Ah, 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 ah Ho capito Senti Visto che qua Non scegavamo ragno dal buco perché Ha deciso di non parlare Quando vedi il tuo fratello lasci questo messaggio Dì, dì E intanto io Ah, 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 ah Le faccio un'altra scopita, eh? Intanto tu mica ti offri, no? Eh? Eh, guarda, guarda Voglio che riesci a curo Eh? Senti Ti ho a tuo fratello che Che sto dietro E Lo li becco presto E al suo giro non mi scappa, eh? Vabbè? Vabbè? Beh, guarda, guarda Mi saluto a cazzo Te saluto? Ah E tagliare la barba Lugido Ma se ti parla Eh? Ciao fratello Come stai? Eh? Sto curto Ma sto bene Ho visto il finale? Eh, ti cercava Dammi retta fratello Lascia Roma E vada a fare una via da nuova Vabbè? Eh? Pensa a te, monni E non te preoccupare Che a Roma Non si attirano più Palla del gobo Per ora Deve proprio scordare E non c'è rinno E non c'è rinno Te devi Non c'è rinno Non c'è niente Non c'è rinno Non c'è rinno Grazie.